Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Re a o dumedisa hape sabateng sena se halalang, sabateng sa morena, sabata se monate. Ke nako yane he ya thuto ye monate ya letsatsi. Mme tsatsing lena thuto ya rona re tlo e fuwa ke moholo wa rona ke Ntate Maseko Seteka. Ntate Seteka, ke bana ba bui ba hao motswadi wa ka. A ko ba dumedisa, a ko ba o tle ka madume. Dumelang bomme le bontate lona babohi ba Sesotho Sermons and Programs. Ke a le dumedisa hoseng wa letsatsi lena la Sabata. Ke a leboha. Amen. Nna ka lebitso mohi e motle ke nna ya tla o tsamaisetsa tshebeletso ena ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete. Mme ke nna ya tla ba ntsa eme pela Ntate Seteka mona a ntsa o tsamaisetsa tshebeletso ya hoseng hona. Hala o itse sehlooho sa hao se re moholo wa ka o ko. Ka jeno lenana bomme le bontate ba ena le dikgaitsedi. Re tlo tla re bua ka monna yo thweng ke Naamane. Wa mo-lepera. Naamane wa mo-lepera. Ke dumela hore ka nnete morena Modimo o sa ntsa o file he hore o tlo re qhaqhollele taba tsena ka botlalo. Mme ha e le nako ena he mohi e motle, e re ke o fe nako jwalo ka mehla ya hore jwale o ko kene mo Facebook mo o leng hona teng, kapo mo YouTube mo o leng hona teng. Jwale o hopole hore o linke kapo o forwardele metswalle ya hao, bana beno, batswadi ba hao, bana ba hao, o ba hopotse hore he batho ba morena, program e monate yane se qadile le skebe la fetwa. Ke yona nako yane he mohi e motle ya go etse jwalo. Ba tle ba tsebe hore ba le bona ba tlo fumana taba tse monate tsena tseo re tla di fumana ka leleme la Ntate Maseko Seteka. Ntle le ho senya nako, e re he re tle re inamise dihlooho thapelong, re kope monga mosebetsi ona a re tataise, a re etelle pele. Ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re iname bonabelo ba maoto a hao hoseng hona wa Sabata se monate se molemo. Re o leboha ntate hobane ho bolokile mme ke mona ho fihlisitse nakong ena ya tshebeletso ena le thuto ena. Re tla ho wena Jehova, re lapile, re nyoruwe, re labalabela ka ditaba tse monate tseo re tshwaretseng tsona letsatsing lena. Re kopa ntate o kene ka pelong, ka kelellong le mmeleng wa moholo wa rona Ntate Seteka. A tle a bue fela tseo wena o sentse o lokiseditse tsona hore re tlo di utlwa ntate. Di tle di re hae, di re atametse ho wena Jehova hoseng hona. E ba le yena ntate ya halelang, le rona o tlo kene ka hare ho rona mmeleng wa rona le dikelellong tsa rona. Pelo tsa rona di itukisetse molaetsa o monate ona o molemo. Hona o tla re fa ona ntate hore e tle re ha re qeta mona re tle re ho bile molemo hore ebe re la ra tla nwa sedibeng sa hao sa bophelo hoseng hona. Tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitso le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ha se ke entse tjena Ntate Seteka, ke se ke bitsitse monga mosebetsi ona hore a tle a re tataise, a re etelle pele. E re ko siye le yena he. O tlo kganne ka moo moya o tsamaisa ka teng. Re na le ntho e kang 45 minutes moholo wa ka ka mehla morena o hlokofatsa. Bomme le bontate, ke a le dumedisa hape letsatsing lena la Sabata lebitsong la mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Se le ke a kgola dikgwedinyana ke sena le lona, empa tsatsing lena ka mohabo wa Modimo morena o ile a mfa monyetla wa hore ke tle ke tlotla ke buisana le lona ka lentswe la hae. Jwale hoseng wa letsatsi la kajeno re tlotla re bua ka bukeng ya Marena, ka mona ka dibebeleng tsa rona, bukeng ya Marena a bobedi kgaolo ya 5. Re tlotla re tulela hona mono fela kgaolong yena ya 5 ho Marena a bobedi. Jwale bomme le bontate re tlo arolelana maiphihlelo a monna enwa wa Modimo. Lebitso la hae ke lebitso la Naamane. Jwale Naamane ho latela mabotho a Syria e ne le yena monna wa bohlokwa
setjhabeng sa habo. E ne le monna ya neng a hlompheha haholo fela. Jwale hape morena Modimo wa Lehodimo o ile a mo fa matla a hore a lopolle Syria ka yena. E ne e le monna ya matla ho kgothatseha. Jwale ha re bua ka monna enwa, o ne a ena le makgabane a ikgethileng ka yena. Jwale ntlha ya pele ya monna enwa yo thweng ke Naamane, bomme le bontate. Naamane e ne e le monna ya neng a le bohlale haholo. Jwale Bibele e re monna enwa e ne le monna ya molemo ho morena wa hae. Jwale matla a hae e ne le matla ana a difefo. Jwale bomme le bontate, ha re bontshitse hore monana ntlha ya pele e ne e se motho fela tjenana Naamane. E ne e le monna eo morena wa hae a mo ratang haholo. Re ne ka ra mmitsa hore ke monna yo thweng ke CIC, Commander in Chief. Kafo e ne le Major General. Kafo e ne le motho ye mong ya neng a le hodimo haholo. Jwale ka mantswe a mang re ka sebedisa lentswe lena la hore Naamane e ne le monna wa mokapotene. He was a captain. Jwale e ne le yena ya ne a le ka hodimo ho mabotho ana a Syria. Jwale ha re ntse re sheba hape ho thwe e ne le motho eo mosebetsing wa hae a neng a sa o tsebe. E ne e le monna ya neng a dula a le malalalaotswe. Jwale Bibele e re e ne e le monna ya molemo ho morena wa hae. Jwale o ne a rarolla dintho tsohle tseo di tlang di mo tobile. Jwale Naamane morena wa hae no a mmotsa re, monna Naamane e ka ba ditaba tseo o di bona jwang? Mme Naamane yena a itlela fela ka tharollo. Jwale ho thwe o ne a ratwa ke lelapa la hae, a ratwa ke metswalle ya hae, a ratwa le ke masole a neng a busa. Jwale e ne le monna ya molemo ruri. Jwale Modimo ha mo sheba, a sheba Naamane, o ile a bona e le kgauta e hlwekisitsweng mollong. Jwale monna enwa o thweng ke Naamane, ha re mo sheba e ne le monna ya neng a kgothatsa setjhaba. Ho thwe e ne e le monna eo ha diteko di tla di shebile setjhaba sa bo, ebe wa di rarolla. Jwale hape ntho e nngwe e makatsang ka monna enwa ya neng a busa mabotho a Syria, ho thwe mokapotene enwa e ne e le monna ya molemo mahlong a Modimo le batho. Ka mora ho bua tsenana tsohle kaofela ka monna enwa, Bibele e re e ne e le monna wa mo-lepera. Jwale Bibele e re kgalalelo ya rona e tshwana le dikatana ka fona maranta. Jwale lefu lena la lepera, bomme le bontate, ha re sheba testamente ya kgale le testamente e ntjha, ho ne ho sena motho ya ka phekolang lefu lena la lepera. Jwale motho enwana o ne a bona hore jwale o se a shebuwe ke lefu, kafo o se a nkga lefu. Jwale ha isa ha re ntse re sheba bophelo bona ba monna enwa o thweng ke Naamane. Jwale bomme le bontate, re tla bona hore monna enwa yo thweng ke Naamane, ha re sheba bophelo ba hae, ke ne ke kopa hore nke ke lokise ntho nngwe mona na e nyenyana fela bomme le bontate. Okay, ke a leboha. Jwale ho thwe monna enwana yo thweng ke Naamane, ha re sheba testamente ya kgale le testamente e ntjha, le nakong ya lefu le nakong ya bophelo ba morena Jesu Kriste ho isa lefung la hae, lefu lena la bolepera le ne le jele setsi hona ho batho ba neng ba sa tsebe ho le phekola. Jwale e ne e le lefu le kgopo haholo. Jwale mehleng enana ya rona ha re ka sheba hore hona le lefu le ho thweng ke cancer, kafo hona mofetshe, kafo lefu le ho thweng ke sugar diabetes, lefu la tswekere, ke mafu a mang a sehloho ka tsela e kgethehileng. Jwale hore motho a phekole mafung ana, o ne a tlameha hore a be le tjhelete e ngata haholo. Jwale Majuda ka nako eno a ne a nahana hore motho ha a tshwerwe ke lepera,
mohlomong morena modimo wa mootla kafo hona le se seng se phoso se wa se entseng mahlong a morena modimo le batho. Jwale bana ba nkile ka hore ke kahlolo eo motho a tlamehang hore a hlole ka yona, empa ho ne ho se jwalo. Jwale ha motho a ne a ena le lepera, ho bolela ka bajote, ho no bolela hore bophelo ba hae ha bo a hlweka. Jwale batho bana ba bajote le ba farisi bane ba le ba priester bane ba nahana hore motho enwana bophelo ba hae ha bo a hlweka. Jwale motho enwana o ne a ntshuwa ha hae hape a ntshuwa ka ntle ho motse, ho thwe a tsamaye e be an outcast, e be le lahleha. Ho thwe hape o ne a hanwa le ke kereke, o ne sa kene kereke hobane moya o a neng a o hema o no tlo tla o silafatsa tikoloho. Jwale re a tseba bomme le bontate hore na ka nako yane ya corona batho ba ne ba kenya di-mask, na ho ne ho le jwang. Jwale ka nako eno ya lepera motho o ne a ntshuwa setjhabeng sa habo. Jwale ho thwe ha lefu lena le ntse le ja setsi, ho thwe motho wa teng o ne a ikwala sefahleho. Jwale ha ikwetse sefahleho o ne a sa lokelehe hore a be tikolohong. Jwale mo-lepera ho thwe ha ne a atamela batho, ho thwe o ne a phahamisa lentswe la hae, ha ke a hlweka, ha ke a hlweka, I am unclean, I am unclean. O na bontsha hore he batho ba se ke ba atamela mono hobane le moya a neng a o hema o ne o silafetse. Jwale ha re lefu lena le ne le se le jele setsi haholo, ho thwe ba lepera banana, ho thwe o na le batho bana ba di-historians ba neng ba ithuta ka nalane ya batho banana ba neng ba tshwerwe ke lepera. Ho thwe ba ne ba dula ka kgohlong. Jwale kgohlo enana e ne e ngotswe the regions of the dead kafo kampo ya batho ba shwang. Jwale ho thwe batho banana ba ne ba emela ho shwa kapo ba ne ba rapela hore ba thole lefu hobane for them death was just a sweet release. Ha batho bana ba ne ba shwa, ba ne ba ikutlwa ba lokolohile hobane no sena motho ya ba ratang. Jwale batho bana e ne le batho ba lahluweng, e ne le batho ba senang thuso, e ne le batho ba soto, e ne le batho ba swele, e ne le batho ba madimabe, e ne le batho ba neng ba sena tshepo ho lefatshe. Jwale hape ntho e nngwe e bohloko, ba ne ba sena tshepo ho Modimo. Jwale ka se ke hlalositse bomme le bontate, ho thwe batho banana ba ngotseng history ya batho bana ba lepera, ho thwe batho banana ba neng ba tshwerwe ke lepera, ho thwe menwana ya bona e ne e wela, le menwana ya maoto e ne e fela. Jwale ho be ho sale le dikutu fela tsa matsoho, dikutu tsena le tsona di robeha di fela, ditsebe tsa bona le tsona di wela, le mekgikgi hore e ne e le ntho e tshosang ka batho bana ba lepera. Jwale maiphihlelo a bona a ne a le bohloko haholo. Jwale ho thwe morena modimo mehleng eno ya testamente ya kgale le testamente e ntjha, o ile a dumella hore lepera lena le e be ntho e jalang kafo e jalang setsi, ha ke tjho jwalo. E ne e atile hona ho sena motho ya iphekolang. Jwale re a bona hore lefu lena la lepera le tshwantshwa le sebe. Ha hona motho bomme le bontate ya ka tlosang sebe lefatshe mona, ayo, empa e le morena Jesu Kriste fela ka sebele sa hae. Jwale ho thwe morena Naamane o ne a amehile haholo, le lelapa la hae le ne le amehile haholo, le metswalle ya hae le yona ka tsela e jwalo, le setjhaba ka kakaretso, le masole ana a neng a laolwa ke morena Naamane, Major General enwana. Ho thwe a ne a amehile haholo, a bona hore jwale morena wa rona banna jwale o a shwa. Jwale Naamane a bona hore o se a lekane ke mothinyane fela. Jwale mona ho no bonahala hore lefu le ne le se le le qoleng ya kobo. Jwale monana ha re sheba ho verse 2 yona bukeng eno ya Marena ya bobedi kgaolo ya 5, verse 2 e re, jwale Basiria
ba ne ba ena le batshwaruwa ba neng ba tswa Israel. Jwale ho thwe ho ne ho na le ngwananyana e mong ya monyenyane eo lebitso la hae le sa bolelweng ka hara Bebele. Jwale ho thwe ngwananyana enwana o ne a sebeletsa mosadi wa Naamane. Jwale re thola ntho e nngwe mona e molemo e bohlokwa hore motho e ne e se yena ya bohlokwa. Ho bohlokwa e ne le eng? E ne e le molaetsa. Jwale bomme le bontate, ha re sheba ho na le monna e mong ka hara Bebele o no thwe ke Johanne Mokolobetsi. Jwale Bajuda ba ne ba re ha re so ka re utlwa motho ya buang tjenana. Motho enana ho thwe ha ne a bua monana, o ne a bua mo ho marena a neng a tetema. Le batho ba neng ba mo mametse, bo ba Farisi le bo ba Satusi, ba ne ba re kgeleke ha re so ka utlwa monna ya buang jwalo. Jwale monna enwana o ne a kolobetsa nokeng ya Jorodane. Jwale ho thwe monna enwa ho thweng ke Johanne, ho thwe o ne a apara, mohlomong re tla re ke sutu ya kamele. Jwale o ne a dula felleng kwana. Jwale motho enwa ha ne a bua, batho ba bangata ba ne ba ipotsa dipotso ba re motho eo e ka ba ke Yesaya, ka fo motho e ka ba ke Jeremia, ka fo motho eo ke Elijah ya tswileng bafung. Ba mo botsa ba re hantle-ntle wena motho tuo ma, hantle-ntle o tswa kae? Jwale Johanne a re ho bona, nke ke ka le bolella lebitso la ka, empa ke lentswe la ya hoang felleng le reng lokisang ditsela tsa morena. Jwale ha se lebitso le molemo, empa e le molaetsa o jwang bomme le bontate o molemo. Jwale ho thwe mona ho ne ho ena le ngwanana e monyenyane, e ne e le lekgoba ngwanananyana enwana. Jwale ngwaneng enwana o ne a sebeletsa ka mona ka lelapeng la Naamane. Jwale o ne ntse a thusa mme Naamane eo le yena a sa bolelweng lebitso la hae. Jwale ho thwe morena Modimo o la etsa mohlolo ka ngwananyana enwa ya monyenyane. Jwale ha utlwela hore morena wa ka e le morena Naamane, molaodi wa makgotho a Syria, ho thwe o a shwa ke lepera. Jwale monana ho thwe monna enwa yo thweng ke Naamane, lelapa la hae le ne le nyotobetse haholo bomme le bontate. Jwale morena wa Syria le yena o na qakehile hobane Naamane e ne e le motho e mong ya bohlale ya neng a tshepuwa ke setjhaba sohle sa Syria. Jwale ho thwe ntho nngwe e makatsang, le dira tsa Syria di ne di utlwa di hore motho yana ho thweng ke Naamane ya re hlolang ka mehla le mehla, ho thwe entse jwang, o tshwerwe ke lepera mme wa shwa motho enwa. Jwale bana ba thabile hampe dira tsenana tsa Syria. Jwale ha re bala monana ho verse 3, 4 le 5, e re ngwananyana enwa ya monyenyane o jwetsa mosadi wa Naamane o re mme mofumahadi, ho na le moprofeta kwanana Israeleng. Moprofeta enwana a ka kgona ho thusa morena Naamane hore lepera la hae le fele. Jwale ho ile hwa etsahala hore morena wa Syria a utlwele hore ekare ho na le monyenyetsi ka for momori wa hore Naamane a ka nna a fola. Jwale ho ditaba tsena di ile tsa mathela ka pelenyana ho morena. Jwale Naamane le yena a utlwa ditaba tsena tsa hore ho na le moprofeta ya ka kgonang hore a fodise Naamane lepera la hae. Jwale mona bomme le bontate, ho na le batho ba bang ba ka reng nna ha ke tsotelle lefu, empa jwale ha lefu le se le le teng, o tla bona hore ba tsotella. Ka nako tse ding ho etsahala hore re mathe bo dingaka, re atjhe, ebe mohlomong ebe re a ikwahlala. Jwale ho thwe motho enwa ho thweng ke Naamane o ne a tsamaile a ya ho bo makgerenkgwa, a ya ho bo dinkgekge, a ya ho bo ngakana ka hetla ba mehla eno. Ba leka ka mekgwa yohle hore ba thuse Naamane ho fola, empa it was in vain, ha ka ba kgona. Jwale ha etsahala hore morena Naamane a ye ho morena wa hae, a re morena, ke kopa hore o mfe lefi ya matsatsi a mararo, ke kopa ho tsamaya ke mpe ke ye kwanana Israel, ke ye ho morena wa teng, mohlomong morena wa teng o tla nthusa. Yaba morena wa Syria ho monna, o ka etsa sohle seo batlang ho se etsa, ke kopa hore o tsamaye o ye
o ye Israele, o ye ho morena wa teng, mme ha o fihla ke a kgola o tla o phekola. Jwale ho thwe morena enwa wa Syria o ile a fana mane lefi ya matsatsi a mararo. Jwale ho thwe morena enwana wa Syria o ile a ngolla morena wa Israele hore ke o etsetsa molaetsa, ke kopa hore o fedise mohlanka eno wa ka lepera. Jwale ho thwe morena wa Israele a tseba hore lepera le etsawang ha lena pheko. Jwale o ne a tseba hore e le morena hana matla ho etsawang ha o phekola lepera. Jwale monana ho thwe morena enwana itse ha bala lengolo lenana a re qheleke morena eo wa Syria o ntsa tseba hantle hore lebotho la hae le matla ho feta lebotho lena la ka la Israel. Mohlomong ke ka o batla tsela ya hore a tlang hlasele ke mokgona disiteng mo-leperanyana enwa wa hae enwa. O thwe motho enwana morena wa Israel o ile a kwata a fihla a gola diphahlwa tsa hae ka lotho. Jwale batho ba ya fihla ba matha, morena e ka ba ho etsahala jwang, morena e ka ba ho etsahala jwang. A ba jwetsa hore ha se morenanyana wa Syria o tlisitse mo-leperanyana enwa wa hae enwana wa mabotho hore a tlo tla e ba spy a hlwele hore na administration ya ka e tsamaya jwang. O tseba hantle hore nkebe ka phekola lepera. Jwale ho thule a hahola diphahlwa tsa hae, a kwatile morena enwa wa Israel. Jwale ho thwe Elisha mohlanka wa Modimo ha a utlwa hore morena wa Israel o hahotse diphahlwa tsa hae. Jwale o thwe o ile a mo etsetsa molaetsa a re, morena wa Israel, hobaneng ha o tabola diphahlwa tsa hao? Jwale ka mantswe a mang mohlomong ha re bue ka puo ya seterateng ka re o ile a re, Elisha, hobaneng morena wa Israel ha o jesa thini tjena? Ha o tsebe hona le morena Modimo wa Israel ya ka kgonang hore a etse dintho tsohle a phekole lepera. Jwale ho thwe ntho engwe ya bohlokwa ke nana bomme le bontate. Naamane ha a tloha kwanana le morena wa hae, bala ba tsamaya ba ya ho morena wa Israel ba etsa phoso. Jwale ngwanana yena ha a fana ka molaetsa, o itse morena Naamane a tsamaye a ye ho kae, a ye ho moprofeta. Ba ile ba fosa mono ba etsa phoso. Jwale monana re a bona bomme le bontate hore ha hona marena lefatsheng a ka kgonang ho fedisa sebe. Jwale hona le temane e nngwe e makatsang e tholahalang bukeng ya Jeremiah chapter 17 verse 5. Jeremiah chapter 17 verse 5. E re ho madimabe lona batho ba lefatshe ba itshepelang eng? Marena a lefatshe lena le babusi ba lefatshe lena. Jwale morena enwa wa Israele o ile a tabola diphahlwa tsa hae. Jwale hona le temana e nngwe e re kgothatsang bomme le bontate, Matthew chapter 11 verse 28. E reng tlohong ho nna lona bohle ba etsang jwang, ba kgathetseng, ba imelwang, mme ke tla etsa jwang, mme ke tla le imolla. Jwale ha re sheba mathata ana a naha enana ya South Africa, kafo mohlomong re sheba Swaziland, kafo mohlomong re sheba Botswana, kafo re shebe continent ena yohle ya Afrika bomme le bontate, re a bona hore hona le ntho e le nngwe fela e leng lepera kafo eo e leng sebe. Jwale re a tseba hobane Bibele ya ngola re moputso wa sebe ke eng? Ke lefu. Empa neo ya morena Modimo wa rona re ka fumana fela ka Jesu Kriste. Jwale ntho engwe e makatsang bomme le bontate monana, ha re ka sebedisa dikelello tsa rona, ho thwe morwetsana ena o ile a re morena Naamane a tsamaye a ye ho moprofeta. Jwale ntho e makatsang ya hore moprofeta enwana na le kereke e le nngwe fela. E ne se ba profeta bana ba nang le dikereke tse kgolo tsena tse tlalang batho. Jwale ho thwe moprofeta enwana mohlomong kereke ya hae ne sena ntho e thweng ke thomo ka for pipe ka for di-organ. Jwale mohlomong le choir ya hae e ne sa bine ha monate tje, e ne le choir-nyana e simple fela, e ne le moprofeta. Jwale moprofeta ena ho thwe ona sa ruteha le ho ruteha, ona sena bo PhD ka for THD, di-doctrine tsenana tsa di-theology tsenana tseo baruti ba di elang sekolong.
jwale ho thwe e ne le moprofeta ya neng a le bonolo. Jwale morena Naamane ha re sheba bophelo ba hae, ho thwe e ne le motho ya na tlwaetse dintho tse thweng ke di-paving tsena tsa di-palace mona ka for o na tlwaetse dintho tse thweng ke di-marble floors. Jwale re hopola hore bomme le bontate hore Naamane o ne a latelwa ke dikete tsa masole, e ne se mothonyana fela tjena. Jwale ho thwe Naamane o na tlwaetse ditsela tsena tse sephara tsena. Jwale ho thwe ho ile hwa etsahala hore a jwetse hore a tsamaye a ye ho moprofeta. Jwale ha a tsamaya a ya ho moprofeta, tseleng ena ya moprofeta ho thwe e ne e tletse le e ne e tletse le majwe, e ne le tsela e nang le gravel. Jwale ho thwe di-bodyguard tsenana ha ntse di tsamaya ka dikariki tsena ba la ba di theoha. Jwale ha ba di theoha ba tsamaya ka maoto, ya ba Naamane fela ya yang ho moprofeta. Jwale ho thwe ha a tsamaya Naamane a ya tseleng enana ka fontlong ya moprofeta, ho thwe tsela e ntse patisa. Jwale ha a fihla mono ho morena wa Israel, ho thwe e ne le morena ya senang tshepo, morena ya senang thuso, morena ya tabolang diphatlo tsa hae, morena ya komakomang jwalo ka ngwana. Jwale ha etsahala hore ha Naamane a fihla ntlong ya moprofeta, ho thwe a thola rontabole mohlomong e nang le monyako o le mong fela, mohlomong e ne na le festere e le nngwe fela. Jwale o eme mono, o latelwa ke mabotho a mangata, o nahana hore mohlomong moprofeta o tla tswa. Jwale a bona hore ha e khona, ke kgale ke eme mona Naamane ke a shwa. O thwa etsa wa ka etsa yo 10 a kgutlela morao. Ha a kgutlela morao, morena Naamane a sheba ntlo ena ya moprofeta, a re ana motho a ka kgona ho thola thuso hona mo rontaboleng e ha e khona. O bona la ka ke lahlehile mona. Jwale ha o bala verse 10 monana, e re balebedi bana le bona ba ne ba thotse ba shebile, ba nana ka mohlomong morena moprofeta o tla tswa. Jwale ya ba bona moprofeta a sa tswe. Jwale ya ba o hlaha mohlomong lengosa. Ha keta ho tsamaya Naamane a keta ho ja yo 10 a tsamaya ka kariki ha ya gauta. Ho tla motho a matha. Morena Naamane, ke kopa o eme. Moprofeta go fe setlankana ke se. Jwale Naamane ha a bala setlankana sena wa se sheba. O bona ho ngotswe ho thwe tsamaya o ye nokeng ya Jorodane, o fihle o ikine ka makgetlo a supileng, mme mmele wa hao ka fonama ya hao e tla etsa wa e tla ntlafala. Ho thwe Naamane o ile a kwata, o thwe o ile a kwata jwalo ka yena morena yane wa Israel, ene wa itebala hape go Naamane ke mo-lepera. O re na bonang, ha ke tsebe na hobaneng motho enwana a tlo tla mfa setlankana bile a ntlisetsa lengosa. Wa tseba bomme le bontate, ntho engwe eo re sa e tsebeng, lentswe la Modimo ha ke tsebe, batho ba bangata ha ba mametse lentswe la Modimo le ya ba kwatisa. Ho thwe Naamane he was insane, ho thwe kelello ena ha ine e tjhesa e. Jwale a re ya bonang morena moprofetanyana enwana o ntlisetsa lengosa. Ke ne ke nahana hore moprofeta ena o tla tla ho nna enwana, mme a bitse morena wa hae a fihle a nsidile, ha keta mo sidile ka letsoho, mme lepera la ka le tla fola. A re ke ne ke nahana hore na motho ona wa tseba hore na ke mang hantlentle, na wa tseba hona ke hlahlama morena wa Israel, na motho wa tseba hore ke tswa Damascus University. A re motho ona wa tella enwa. Jwale a re o ntlisetsa lengosa nna Naamane. A re moprofeta yona o nkgella fatshe, a ba tsamaya ka kariki ya hae ya gauta. Jwale ho thwe ha ka ba fuwa le ha le hlomphonyana morena Naamane ha fihla mono o tlisetswa lengosa. O thwe ona kwatile hona ho. Jwale wa itebala o etsa phoso yona yane e leng ya etswa ke morena wa Israel. Jwale monana hona le temana e nngwe pukeng ya Dipesaleme e reng
a ko latswe mme o bone hore morena hobane morena o jwang, morena o molemo. Jwale bomme le bontate monana ho thwe ntho ya bohlokwa ha se motho empa e leng e le molaetsa. Jwale Bibele ha o bala verse 12 e re motho o tlo tla nkisa nokeng ya Jorodane, hao loka Jorodane ha ile ditshila ya kale ha tsebe rona ke tswa kwa Damascus kwa. Damascus kwanana ho na le dinoka tse hlwekileng, dinoka tse bitswang bo Abana le bo Papare. Ho thwe ke dinoka tse neng di hlwekile haholo tse ntle tse metsi a matle. Jwale bomme le bontate ntho e nngwe tlamehang hore re ithute yona ka noka enana ka Jorodane. Ho thwe ka nako ya dipula tsa medupo ho thwe matha ka lebelo le leholo. Jwale hape ka nako ya komello ho thwe ke ntho e kang mokgwabo. Jwale e na le monwang, hape e na le dikokonyana tsena tse fokang ka hodimo ka mo, these flying birds. Ke a kgola batho ba tsebang dinoka ba bone hore ha le bo dikokonyana tse kang di a fofa tjena. Jwale ho thwe noka ena Jorodane hape e ne na le dinoa tsa teng ha batho ba tamela di kena hlatheng. Jwale noka Jorodane hape e ne na le seretse. Jwale seretse sena ha o no ka wa se fuduwa, ho thwe lephoka la noka ena le ne le se monate haholo. Jwale Naamane hore tjhe nkebe ke iketse dinokeng tsa so tsa Damascus tse hlwekileng. Jwale ke tlo tla ke kena ka hara noka e ditshila e lephoka. Nna Naamane a etsa yo 10 a itsamaela ka kariki ya Gauta, empa ona a tsamaya a ilo etsa wang, a ilo shwa bomme le bontate. Ba bala verse 13 mono e re Naamane a tsamaya a sena tshepo. Jwale e mong wa masole a re, he mookamedi, wa tseba ha o kgutlela hae o lo etsa wang, o lo shwa, ha re batle hore re lahlehelwa ko wena. Hei, o thwe Naamane a ema, ntho ena ya motshwenya ena atjhe a inahana. Jwale a utlwa diso tsena jwale ka di ba botsikinyana le ho feta. Jwale morena Naamane ha itjheba thodo ile a tshikisa kariki ya hae, etsa yo 10 hape a tsamaya a ya nokeng ya Jorodane. Jwale ho thwe mona o ile a nka qeto yana sa e lebella ho hang. Qeto e ne le bohloko hobane e ne le mo-lepera. Jwale ho thwe o lokile dingaka tsa habo kwanana Damascus le hona kwana Syria tse sakang tsa mo thusa. Jwale ho thwe Naamane a fihla mono nokeng ya Jorodane. Ho thwe ha a fihla nokeng ya Jorodane a ba hlobola kobo ya hae, a fihla ya akgela ka hara kariki, a gola meqathatso ya hae. Ha qeta ho gola meqathatso ya hae le yona a akgela ka hara kariki. Jwale ho thwe morena Naamane a fihla a kena ka hara noka ya Jorodane, a fihla a kenya leoto la pele. A utlwa lephoka lena le nyoloha hobane ona kene seretseng sa mokgwabo. A kenya leoto la bobedi, a kenya maoto ana mabedi ho fihlela a kgasa ka mangwele, a utlwa lephoka lena ha hona le motho ya ka bang a le mamella. Jwale monana ho thwe o ile a etsa ntho ya sa kgotsofallang ho hang. Jwale ho thwe Naamane ha ke le jwetse bomme le bontate hore o na tsamaya le makgotla a mangata, thousands and thousands. Ho thwe e ne le masole a mabotho a hae a neng a mo latela, e le bathotse ba mo shebile. Jwale ho thwe o ile a hlajwa ke dihlong monna enwa ho thweng ke Naamane. Jwale ho thwe o ile a ikwala dinko, ha ikwala dinko wa hetla. Batho bana le bona ba hlajwa ke dihlong, ha wa tlo ho sheba hona Naamane ha kena ka hara noka e ditshila ha kana ebe molato wena ebe bana o tla fola. A tsamaya monna ena ho thweng ke Naamane a kwala nko, a fihla a kena kgetlo la pele, a kena butle, motsotso a nyoloha, a bona hore ha e khona, ha hona phetoho. Anna a re bale ebe ke tlo tla ke etsa a re ha e khona, ha hona thuso man, diso tsenana jwale e ka re di a poka. Jwale itse a re wa tswa e mong wa masola a re monghadi, ha watho o kene lekgetlo le ho tswa kena ha kae, o kene ha supa. Jwale bomme le bontate lesole le la mo jwetsa la re
Monghadi ha o batla ho fola, o itse o kene ha supa. Naamane a sheba diso tsena. A kwala nko ya hae, a kwala le mahlo. A kena kgetlo la bobedi. Khona a bona a sa utlwe letho. Jwale ho thwe Naamane ha ikakgela a kwala mahlo hape, a kena kgetlo la boraro. Ho thwe kgetlo la boraro a utlwa diso tsena eka di butsikinyane. Ha kena kgetlo la bone a utlwa diso tsenana di qhitsa boladu, di le bohloko haholo. A kena kgetlo la bohlano. A kena kgetlo la botshelela. Ka nnete a lahlehelwa ke tshepo Naamane, a itjheba, a bona hore khona. Motho yo mong a re, morena, re kopa hore o kena kgetlo la ho qetela, o bone hona ho tla etsahala jwang. Ho thwe Naamane a hula moya, a ikwala dinko le mahlo. A kena kgetlo la bosupa. Ha kena kgetlo la bosupa, a utlwa ntho e kang ke motlakase o mo tjhoukang, o tsamayang ka hara mokokotlo ka monana, o tsamayang ka hara manonyeletso, o tsamayang ka hara mesifa, o tsamayang ka hara kelello ya hae. E sale a dutse ka hara metsi ka mono. Batho ba mo shebile ba bona hore ke a kgola mohlomong motho yane ha sa phela. Ho thwe itse ha nyoloha kgetlo la bosupa, a itjheba. Bana Naamane o se a fedile lepera. Ho thwe letlalo la hae le ne le letle hona. Letlalo la hae bomme le bontate e ka letlalo la ngwana. Ho thwe o ile a hwelehetsa mono, a thabile Naamane, a thabile, a sa tsebe hona ho etsa wang. Ha ke tsebe na pina a ileng a e binana ke pina ya mofuta ofeng. Ho thwe motho enwana o na o tla ntlamo, a dule a tsamaye a ilo tjeka jwalo ka mane, a rorisa morena wa Modimo wa hae. A re bomme le bontate, a jwetsa le mabotho ana hae hore o entse jwang, o fodile. Jwale bomme le bontate, ho na le ntho e nngwe mona ho thweng ke sebe, ka lona lepera. Jwale ntho enana eo thweng ke sebe ka lepera lena leo le botshwereng, le ka fodiswa ke morena Jesu Kreste ka sebele sa hae. Jwale bomme le bontate, ha morena wa kgotso a re thuse hore a fedise lepera lena la sebe maphelong a rona. Morena Naamane le ha ntse a ena le diqeaqeo, o ile a tiisetsa ho fihlela qetellong. Jwale le rona bomme le bontate ra bona hore Bibele e re tsohle di a korotla, mme di batla eng? Di batla phomolo. Morena wa kgotso a ke a re etse hantle bomme le bontate. Ena ebe thapelo ya rona lebitso la rona Jesu Kreste, hore e tle re morena Jesu Kreste ha e tla mahu a hae ka lehodimo, a hle a re nkele ho yena moo ho sa tlotla ho ba le lepera lena la sebe. Ena ebe thapelo ya rona lebitsong la moloko wa rona Jesu Kreste. Ha o be jwalo, amen. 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 Mohi e motle wa Sesotho Sermons, le utlwile ka moo Morena Modimo a beileng ka teng ka molomo wa Ntate Seteka. Ka o leboha moholo wa ka o leboha. Ke rata le dramatization eno eo o no o re etsetsa yona hore na mohlomong hore ha dintho tsena di ntse di etsahala ka ditepe tse fapaneng, ka ho ya la pele, ho ya la bobedi le la boraro, hore re tsebe ho ba le kutlwisiso ya hore na boemo ba kelello ya monna eno ho thweng ke Naamane o ne bo le hokae. Hangata ha re e bala Bibeleng, re e bala fela eka o ile a kena, a qetella a kene ha supa a tswile, jwalo ka ha e ka e ne e le ntho e bonolo ho yena. Empa re a hopola hore ehlile ne se ntho a sa e batle, a sa batleng ho e etsa hohang. O na sa ntse a ile a hlahlaka ho tloha ha tloha ntlong ya moprofeta hore ha se ntho e ke e batlang ena, le noka ena ya lona ditshila ya nkga jwalo ka ha o boletse. Empa ke mono ka mamello jwalo ka ha o boletse, ha o tsitlalla ya ho mamela ditaba tseo ba bang ba mo eletsang ka tsona. Qetelletse a hlotse, mme Morena Modimo a mo ntshitse bothateng boo ba hae o anana le bona. Mme re a leboha ka thuto eo, hobane o bontshitse hore there's a parallel also le sebe hona mona, hobane sebe se tla ntshwa fela ke Morena Modimo, ke ho mamela
seo Morena Modimo a re re se etse fela, ha hona le di-shortcut. Mme re a leboha moholo wa rona ka ditaba tse monate tseno. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ha re le mona ke batla hore ke o hopotse hore haeba dipotso di teng theong ena ya moholo, kapa o na le dikopo tsa thapelo tseo ka bang le tsona, o tlo ko o di ngole leboteng mono o di ngole fatshe le Facebookung kapa e le YouTube mono. Jwale e tle re ka morao ho mona re tla be se re di attenda le boleleng ba beke ena. Mme ntle le ho senya nako, re ke lebohe wena moholo wa ka, ke lebohe le Morena Modimo, ke lebohe le wena mohi e motle, molatedi wa lenaneo la rona la Sesotho Sermons le tlang ka puo e monate e mathemolodi ya Sesotho. Mme ke re ho wena nako e tlang mohi re tla be ntse go tshwanetse tsona ditaba tse monate tse ka tse. Beke e tlang o se ke be wa lebala, nako e ntse tshwana le sebaka ntse se tshwana le mokgwa o ntse o tshwana, o tlo nne o be hona mona. Ha re fihla pheletsong jwalo ka ha re entse tjena, ke tle ke fetisetse marapo a ena moholo wa rona ya nentse a re fa bohobe bona, a tle ke a re kwalle ka thapelo. Okay, bomme le bontate, dikgaitsedi le lona baena, ke kopa re kwaleng mahlo ha re rapela re kwala ka thapelo. Morena Jesu Kriste ya mosa ya lerato ya hallang ya Modimo, Jehova Modimo, re a o leboha ka lentswe la hao Morena Jesu Kriste, le re bontshang hore ntate ho tloha tshimolohong sebe se ne se le teng ho tloha qalehong, empa o ile wa romela Morena Jesu Kriste hore a tlotla a se qotsula Morena Jesu Kriste, a se akgele timelong Morena Jesu Kriste. Re leboha ka madi a hao a ileng a thopotela sefapanong Morena Jesu Kriste ya mosa lerato eo ya hallang. Hodima tsohle re kopa hore o re tshware dibe tsa rona, o hlatswe mading a konyana Jehova Modimo ka madi ao a halallang. Mme ntate hape re kopa hore o ngole mabitso a rona bukeng ya bophelo le a konyana Morena Jesu Kriste, hore e tle re mohlang o tlang ka maru a hao a lehodimo o re nkela ho wena Morena Jesu Kriste, hobane ha hona lebitso le teng lefatsheng leo batho ba ka bolokehang ka lona. Re na le lebitso le ka hodima mabitso ohle, e leng lebitso la Morena Jesu Kriste, hobane Bebele e re hobane mangolo ohle a tla kgumama le maleme ohle a phatlaletse, hobane Jesu Kriste ke yena morena wa bohle. Mohau wa hao o re lekane Morena Jesu Kriste, ho fihlela re o bona o tlile ka morwa wa lehodimo Morena Jesu Kriste. Mme tsena re kopa re tshepile lebitso la moloko wa rona Jesu Kriste, ya ntseng ya bopa a tla nna ba ka mehla ya senang ho fela. Re kopa ka lebitso la Jesu Kriste wa Nasareta. Glory, hallelujah, amen. Amen. Mme ha sa entse tjena o se a re kwalletse mosebetsi ona ka thapelo. Mohi e motle, re ke nke monyetla ona wa hore ke tle ke lebohe ba ntseng ba eme ka morao ho rona ka mona, ba ntse ba sebetsa le tsa setekgeniki, Ntate Seiso Mokwediti, Ntate Moribe Lethapa le Ntate Kwantane Molefi. Ha e le ya reng madume, wena mohi ho fihlela hape ha re teana nako e tlang, wa hawa ka mehla ke thapelo le tete, kwena ya dikwena ya peta le mokgatjhane. Ho fihlela nako e tlang, Modimo a tla o hlokofatse. Amen.